Komið sæl og verið velkomin í Suður með sjó hjá sjónvarpi Víkur frétta. Að þessu sinni hittum við njarðvískan prófessor Hilmar Þór Hilmarsson sem hefur komið víða við í störfum sínum meðal annars hjá Alþjóðabankanum. Hann ræði meðal annars við okkur málefni varnarliðsins á Keflavíkurflugvelli sem var í hálfa öld stærsti vinnuveitandinn á Suðurnesjum. Það nú ýmislegt sem við viljum ræða við þig en við ætlum að byrja á bók sem að þú varst að gefa út nýlega og ja, sem fjallar ja, hrunmál í Eystrasalts London og þetta svo langur titill Hilmar, þar erfitt að vera með að lesa þetta The Economic Crisis and its Aftermath in the Nordic and Baltic Countries Do as we say and not as we do Já Segðu græðis frá þessari bók Já, sko, þessi bók, ég vann fyrir Alþjóðabankan í baltnesku löndunum frá, hérna, í fjögur ár og hef haft áhuga á þessum löndum svo þannig að hruni líka á Íslandi og þetta allt smá ríki sem ég er að skrifa um Eystrasaltsríkin og ég er að skrifa um Norðurlöndin og skrifa um það hvernig þau brugðust við hruninu og hvernig niðurst árangurinn núna, í dag og það sem að vekur athygli mínum með baltnesku löndin það að í staðið fyrir að gera eins og Ísland gerði Ísland hefur alltaf fyllt Norðurlöndunum og verið með velferðarkerfi og við erum með markaðshagkerfi eða samt velferðarkerfi þá taka baltnesku löndin upp bara frjálshyggju í kjölfar þegar vera sjálfstæði 91 og svo þegar að hruni verður þá bregðast þau allt öðruvísi við heldur en Ísland hér á Íslandi til dæmis hrundi gengi hjá okkur og bankarnir fóru á hausinn hjá þeim snerist þetta að halda genginu föstu miklu aðhaldi í ríkisfjármálum og bjarga erlendu bönkum þannig að og niðurstaðan allt önnur þau í dag búa við það að þau hafa hagvöxt en þau hafa misst mikið af sinni unga fólki og bankunum var bjargað hagvöxtun hefur verið hægari heldur en að fólk vonaði þannig að þau eru svona þau hafa ekki náða nálgast Norðurlöndin eins og þau ætluðu sér þau eru ennþá miklu fátækari og þau hafa náð árangri, satt þau hafa þau mist mikið af fólki að meina Ísland hefur náð meira árangri, meira hagvexti, verið miklu lægra atvinnuleysi og betri stöðu að mínu mati og eitt af því sem að vekur athygli er það, þessi er stillinu bókinni Do as you say, not as you do, er það að löndin, þau fylgja Svíþjóð, Svíþjóð á eiginlega alla bankana í þessu löndum og þegar að kreppan skellir á 2008 þá krafa fastgengi til að bjarga þessu bönkum og þau fylgja því Það líka krafa frá Evrópusambandinu að fylgja því og að halda fastgengi því þau vildu öll fara inn á evrusvæðið. Og þau hafa, það líka athyglisvert þegar maður skoðar í Norðurlöndinu og þessi lönd, baltnesku lönd, ólík nálgun varðandi Evrópusambandinu. Þau eru öll þáttakendur í Evrópusambandinu en baltnesku löndin þau hafa gengið og Finnland hafa gengið lengst. Þau eru aðilar að Evrópusambandinu og eru með evruna. Og reyndar svo eru baltnesku löndin líka í NATO sem Finnland ekki og þetta markast af því að þau eru ekki bara að hugsa efnahagsmál þau eru líka að hugsa öryggismál þau eru hrædd þau eru með landamæri við Rússland á meðan að til dæmis tökum Svíþjóð og Danmörku þau eru ekki í Evrópusambandinu þau eru Evrópusambandinu og svo tökum við Noreg og Ísland sem eru ekki aðilar að Evrópusambandinu og ekki inn á evrusvæðinu En þetta svona mjög ólík nálgun sem löndin taka og það vekur athygli að ekkert Norðurlandin hefur tekið upp evruna nema Finnland. Og hin löndin hafa lagt áherslu á að geta stjórna sínu eigin gengi og við höfum gert það. Og mér sýnir sko að þegar þú ert með fljótandi gengi og meira frjálsræði í ríkisfjármálum, þá nærðu betri árangri í hagvexti. Og þú nærð minna atvinnuleysi heldur en Eystrasaltsríkin og Finnland sem eru með fastgengi og mjög mikið aðhaldi ríkisfjármálum. Aðhaldi ríkisfjármálum kemur frá Evrópusambandinu, kemur frá Brussel. Það má ekki vera með 3% af landsframleiðslu. En síðan kemur líka það að þegar þú komið sameiginlega gjaldmiðil, þá ertu með fastgengi. Þannig að ég velta þessu fyrir mig, þetta er líka relevant fyrir Íslandi. Ísland er að hugsa það í dag þegar við sjáum krónuna sveiflast eins og hún gerir. Hvar er okkur best borgið? Eigum við að taka upp evruna? Hvað eigum við að fara inn í Evrópusambandið? Hvernig er okkur best borgið í framtíðinni? Og hvernig hefðum við verið ef við hefðum verið í Evrópusambandinu þegar hrunið varð? Við hefðum þurft að halda ríkisfjármálunum í miklu fastari skorðum. Við erum þannig að við erum með velferðarkerfi. Þannig að þegar það skellur á kreppa að þá getum við brugðist við með því að vera með meiri ríkishalla.
miklu meiri ríkisstaða heldur en baltnesku löndin gerðu og gátu gert. Við erum ekki að, við höfum, við þurfum ekki að hlýða neittni formúlu frá Brussel. Þess vegna gátum við verið með meiri halla og varið velferðarkerfið. Þetta var alveg nauðsynlegt vegna þess að Ísland, við höfum miklu minna þol, Íslendingar, að þola mótlæti og niðurskurð heldur en Eystrasaltsríkin. Eystrasaltsríkin þau voru hluti af Sovétríkjunum. Þegar að þau voru sjálfstæð, áður en þau voru sjálfstæð, þá voru landamærin lokuð, þau voru hluti af Sovétríkjunum og fólkið mátti ekki mótmæla, það var bannað að mótmæla í Sovétríkjunum. Þegar að löndin verða sjálfstæð og síðan sækjastu aðild að Evrópusambandinu og verða síðan aðild að Evrópusambandinu sem þau voru þegar hrunið varð, þá gerist það að fólki getur flúið og eða það getur mótmælt og það kaus að flýja. Og þetta er það sem gerist þar að fólki flýr. Atvinnuleysi þar er ennþá mjög í Lettlandi miklu þrisvarsinnum meira heldur en hér á landi og hagvöxtur hefur verið allt tímabilið frekar hægur. Á Íslandi er þetta allt öðruvísi. Við getum verið með meiri halla á ríkissjóði, vernda velferðarkerfið betur heldur en þau gátu gert og við gátum fellt gengi sem var algjörlega nauðsynlegt til þess að fá meiri hagvöxt og ná atvinnuleysinu niður. Að mínum dómi, ég held í dag ef við værum að tala um fastgengistefnu, við gætum hafi farið þá leið og að þetta er ekki fjármálum, þá væri við með mun meira atvinnuleysi heldur en við með í dag og við höfum verið að horfa hægar í hagvöxt. En þú hefur nú, já, þú ert sérfræðingur í efnahagsmálum og ert hagfræðingur. Ef þú horfir núna bara, nú skulum við aðeins stilla okkur hérna inn á Ísland og Suðurnesin og þú horfir núna aftur til, já, hrunsins og afleiðinga af því. Hvernig finnst þér hafa tekist til? Hefðurðu séð þetta gerast einhvern veginn öðruvísi? Já, sko, ég álít að það hafi verið mjög mikilvægt fyrir okkur að bankarnir hafi farið á hausinn hjá okkur. Það er að byrja með hreint borð og við gátum brugðist við með því að halda í okkar velferðarkerfi. Við gátum fellt gengið. Ég tel að það hafi verið mjög mikilvægt fyrir okkur að geta farið þá leið. Annars væri hér allt er í þessu umhorfs í efnahagsmálum. Ef við talum um Suðurnesin sér, þá myndi ég vilja fara ennþá lengra aftur í tíma þegar ég var unglingur og við, þá var þetta sjávarútvegspláss. Og þá voru skip hér og hafnirnar fullar af fiskibátum. Í dag er þetta flugstöðin tengið við og við erum með hérna, flugvílar, þotur í staðinn fyrir skipin. Þetta var algjör breyting á Suðurnesjum. Síðan náttúrulega gerist hérna á Suðurnesjum ekki bara það að kreppan skellur á og hefur áhrif hér, heldur fór varnarliðið sem var mjög erfitt fyrir okkur. Þannig að svæðið hefur færi hérna gríðlega mikla erfileika, það er ekki spurning um það. En mér finnst að það hafi komið mjög vel út núna. Ég meina, við sjáum gengisfellingi náttúrulega var grundvöllur undir það að hægt væri að ferðamanna sem stann færi á stað eins og hún hefur gert. Og Ísland verður allt í einu, Ísland var þekkt fyrir hruninu fyrir að vera dýrt land, eitthvað dýrasta land í Evrópu, sem fer svo í það að vera ódýrt land, samkeppnishæft land allt í einu. Og þá flæðir hér inn fólk, ferðamenn, flæða hingað inn og náttúrulega komast þeir ekki til landsins nema að fara í gegnum flugstöðin hjá okkur. Þannig að við höfum raunverulega hagnast af þessu, að við höfum samkeppnis, kannski erum við að tapa því núna. En náttúrulega þessi umsvif eru mjög mikil og mér finnst svæðið, ef maður skoða svæðið núna, ég er hættur að rata þetta. Þetta er rosa stórt umsvif mikið og ég held að framtíðin sé mjög björt. Reyndar var ég í viðtali við Víkurfréttir fyrir 2014-2015. Og þá sagði ég eitthvað á þá leið að ég trúði á nýja Suðurnes og sókn. Og þá spurði mér hvernig þetta er í huga að segja þetta, skilur. Því að þá var ekki ennþá fyrir að byrta til. En ég held að við getum sagt það í dag að það eru miklu mögulegar. Auðvitað eru ákveðnar hættur. Það eru þúsundir starfa í flugstöðinni í Keflavík og afleitt störf hér í kring. Hvernig metur svona áhættuna við ferðaþjónustuna? Nú er hún orðin svolítið stór, risastór aðili á Suðurnesjum í atvinnulegu tilliti. Erum við ekki farin, það er oft talað að það verða að vera með fleiri egg í körfinni, það sé meiri fjölbreytni í atvinnulífinu. Við þurfum að gæta okkar í efnahagsmálum. Það er eitt sem Ísland hefur verið að fara í gegnum mjög mikla sveiflur. Við höfum séð sveiflur áratug eftir áratug að við erum að fara fram á mjög miklar háar nafnlaunahækkanir. Og það er ákveðin hætta í því að við missum samkeppnishæfni. Við þurfum að reyna að búa þannig til í atvinnumálum að við séum að kjör fólksbatni, stighækkandi og það séu raunlaunahækkanir, ekki bara nafnhækkanir og við setjum ekki verðbólguna af stað og við töpum ekki samkeppnishæfninni.
það skiptir mjög miklu máli við höldum samkeppnishæfninni. Finnst þér svona, hvað ég var að segja, staðan, uppbyggingin á störfum og slíku hér á svæðinu ef þú horfir á þetta, hvernig myndir meta þetta, hvað ég var að segja, með tilliti til áhættu eða hvaða gæti, hvort það gæti orðið annað áfall hérna eins og hrun og annað, eða getum við verið pínu róleg, ferðaþjónustan mun lifa og þetta síst svona hvernig náum við að stilla okkur af meðinni? Ég sko, þegar ég var úlingur þá var mjög lítið ferðamenn skoðuð ekki Reykjanesskagann. Það var mjög lítið ferðamennsku hérna. Það voru eiginlega engin hótel. Þetta algjörlega breytt. Nú þetta svæði orðið vinsælt. Það sér ferðamenn hérna. Og ég held að sé ekki ástæð til þess að annan að vera bjartsýn. Það sem skiptir máli að við séum að bjóða þjónustu, ferðaþjónustu og við séum að bjóða eitthvað sem er samkeppnishæft og samanburðarhæft við bestu staði sem fólk vill fara inn á, ef eitthvað texta, þá sé ég ekki annan að við getum verið bjartsýn. Og náttúrulega það er eðlilegt að í nútíma samfélagi að þá byggist okkar starfsemi fyrst og fremst á þjónustu. Það gerir það í ríkustu löndum heimsins. Verið velkominn í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Fyrsti forseti lýðveldisins, eins og við öll vitum, var Sveinn Björnsson. Í kjölfar hans kom einhver, Ásgeir Ásgeirsson. Við komum til móts við þig. Spennandi og fjölbreytt nám lagað að þínum þörfum. Kynntu þér málið á keilir.net. Flettum aðeins aftur á þínum ferli að þá komstu meðal annars nálægt svona hvað ég var að segja, umræðum og vinnu varðandi varnaliðið og það fór hérna 2006 og þú varst að aðstofum að utanríkisráðherra á þeirra nokkrum árum þarna á undan eða ekki með hjá Halldóri Ásgrímssyni. Það oft talað brottför varnaliðsins að það hafi haft gríðarlega áhrif og það eru flestir svona sammála því. Þau urðu kannski kom ekki í ljós fyrir en í svona bankahruninu út af því að það var svo mikið góðari á þessum árum 2006-07 en svo kemur hrunið þarna í lok árs 2008. Hvernig fannst þér, hvernig myndirðu meta hvernig varnaliðið var á Suðurnesjum, hversu mikilvægi þess og brottförin og annað, þú komst eitthvað nálægt þessu? Já, varnaliðið var náttúrulega, þegar ég var í utanríkisráðuneytinu frá 95 til 99, þá var varnaliðið mjög mikilvægt. Mjög mikilvægt. Ég var formaður kostnaðarlækkunarnefndar. Ég kom beint frá Alþjóðabankanum. Halldór hringdi í mig og bað mig að taka koma sem aðstoðarmaður utanríkisráðherra 95 og var til 99. Og þetta mál kom beint á mitt borð, samningaviðræður við varnaliðið á þeim tíma. Þetta er strax byrjað þarna. Þarna er strax byrjað að huga að heimferð. Já, þarna er sko það var svo kallað agreed minute. Það var samkomulag milli varnaliðsins og Íslands sem var að verða var að fara úr gildi þegar ég kom og auðvitað hefði menn miklar áhyggjur af því. Það er ekki sko varnarsamningurinn frá 51 og hann er ennþá í gildi en framkvæmd varnarsamningsins hún er í stöðri endurskoðun. Hvað þarf til þess að verja landið og að skapa öryggi landinu og þetta var eitthvað sem að hérna var þurft að semja þegar ég kom til landsins og ég var formaður kostnaðarlækkunarnefndar og svo í samninganefnd Helgi Ágústsson ráðuneytisstjóri var þá formaður samninganefndarinnar og ég var að vinna í þessu og sem formaður kostnaðarlækkunarnefndar þá lagði ég mikla áherslu á það að koma strax með hugmyndir lækkun að hafa komið mikill sparnaðatótt í Bandaríkjunum á þessum tíma, mjög harður sparnaðatótt að lækka kostnað og við vorum með ýmsar hugmyndir, ég held ég geti sett frá sér í dag á þeim tíma var þetta trúnaðarmál, við vorum að tala að taka yfir heilbrigðisþjónustu varnarliðsins, taka sjúkrahúsið yfir hjá þeim, reka það, við getum ekki rekið það ódýrara, við töluðum að loka einni flugbraut sem held ég hafi verið gert, flugbraut 725, við töluðum að taka yfir ratsjóstöð hjá þeim, við töluðum að það að þeir myndu geta komið inn í okkar almannasamgöngur, vera ódýrara fyrir þá.
við leiðum að lenda frekar en að fljúga til Skotlands með kapitalleita vélarnar eða þau gátu ekki lent á Keflavíkurflugvelli, þá gátu að lenda á Egilsstöðum og Akureyri. En þegar sem formaður nefndarinnar þá kom ég með alls konar hugmyndir sem ég lagði á borðið fyrir varnarliðið til að lækka kostnaðinn við rekstur varnarliðsins. Svo var annað mál sem tengist þessu óbeint er verktakan. Hún var mjög erfið á þessum tíma. Varnarliðið vildi setja íslenska aðalverktaka og Keflavíkurverktaka í beint útboð. Og þetta var mjög erfitt. Þarna var fjöldi massa að vinna hjá varnarliðinu, íslenskum aðalverktökum og svo hjá varnarliðinu og við þurfum að verja þetta. Og þess vegna voru við með alls konar áherslur, við vildum sögðum við varnarliðið að íslenskir aðalverktökar og Keflavíkurverktakar hefðu mjög sérstaka þekkingu þeir eru að byggja eftir bandarísku stöðlum en ekki íslensku stöðlum og þetta eru fyrirtæki sem þurfti að byggja og þjóna varnarliðinu við sérstakar aðstæður oft með skömmum fyrirvara og við reyndum að verja þessu störfum eins og við gátum en við vissum það alveg að það myndi gerast að varnarliðið myndi ekki þola annað en þetta færi bara í útboð og við samþykktum í svokallu agreed minute sem var samþykkt það var held í apríl 2000 og ég rifi upp gamalt sko 2000 í apríl 1996 ég kom 1995 mitt ár 96, þá var sami og þá sömdum við nokkur verk færu í útboð til þess að reyna að sýna einhvern lit gagnvart varnarliðinu og ég held að forsvarsmenn aðalverktaka og Keflavíkurverktaka hafi verið mjög sáttir við hvað kom út úr þessu. Svo var náttúrulega þeim tíma líka var lögð gríðarlega mikið áherslu á það að vera með loftvarnir. Við töldum, það var talið að það skipti gríðarlega miklu máli að vera með minnstakosti 4 ára reisudóttur og það var mikið, og það tókst líka á þeim tíma. En náttúrulega auðvitað skilgreininga á því hvað þarf til að verja land breytist, rætt að breytast. Mm-hmm. Og í dag síðar kannski kann að vera að það hafi ekki skipt jafn miklu máli að hafa þessar rólestutur. En þetta var það sem að ég, mm-hmm. og þetta var mjög erfitt að fara í gegnum þetta því þetta var, við vorum nokkri samningamenn að semja við Pentagon og bandarísku utanríkisráðuneytið og ég fór til dæmis með Halldóri til Bandaríkjanna og hitti Warren Christopher utanríkisráðherra og ég hitti Cohen og við hittum Cohen varnarmálaráðherra þannig að það var mjög mikið inn í því að reyna og þarna var náttúrulega verið að verja störf á Suðurnesjum og það sem var raunverulega rauði þráðurinn í þessu ekki bara varnirnar. Og þarna sjáum við það þú veist, að þarna voru ekki bara bein störf hjá varnarliðinu sem að voru já, mjög mörg heldur líka hjá risastórum aðalum sem eru Keflavíkurverktakar og íslenskir aðalverktakar sem að voru meira og minna með starfsmenn frá Suðurnesjum. Árið 2006 þá var bara sagt bless við þetta allt auðvitað var ákveðin þróun, það var búið að, eins og þú segir, opna þarna inn útboð á þessi störf, á þessi verk upp á Keflavíkurflugvelli. Þetta voru einokur fyrir sér fyrirtæki í áratugi og þetta urðu risavaxin fyrirtæki í raunni bæði á þessu hér á Suðurnesjum Keflavíkurverktakar og alla þeirra deildir og íslenski aðalverktakar. Þannig að þetta var greiðilegt högg á þessum tíma en það var kannski gerist ekki alveg einu ári. Nei, gerist smátt og smátt. Auðvitað var þetta gríðarlega mikið högg og spurning hvernig var haldið á samningamálunum þá. Mm-hmm. Við gáum eftir. Það voru í samninganefndinni sem ég var í, þá voru aðilar, á þess að ég nefna kannski nöfn, sem að töldu að varnarliðið myndi aldrei fara að sama hvað við myndum gera. Þeir myndu aldrei gefa eftir þess aðstöðu. Það voru aðilar í samninganefndinni sem töldu það. Halldór og ég sjálfur töldum það að við yrðum að gefa eitthvað eftir. Við yrðum að láta varnarliðið hafa eitthvað því við vissum það í þinginu. Bandaríkjaþingi, það var komið mjög mikið pressa á sparnað og við hittum það líka ráðherrarnir sem vorum að tala við að það var, við urðum að gera eitthvað og við gerðum það. Hins vegar held ég að hafi verið komið mjög mikil harka í samningaviðræðurnar þá þegar að varnarliðið síðan ákveður að fara og þá að varnarliðið komið með þá hugmynd að Ísland tæki meira minna við reksturinnum á stöðinni. Og náttúrulega þegar við vorum að semja loftvarnirnar, þá skulum við ekkert gleyma því að við vorum að hugsa líka, það er að segja, ef þú ert með loftvarnir, þú ert með F-15 Norrisþóttur eða F-16 Norrisþóttur, eins og við kröfumst að væri 4 þóttur, þá þýtti að það varnarliði varð að hreinsa flugbrautirnar. Og þessar þóttur gerðu miklu meiri kröfu, heldur en sko þóta, Boeing þóta getur lent í meiri snjó og heldur en orðstu þóta, hún þarf miklu meiri hreinsun. Þannig að þá bara varnarliði ábyrði því að halda brautunum opnum allan sólarhringin allt árið. Og annað var það að ef að orðstóttuna voru þarna þá þurfti líka að vera þyrlubjörgunarsveit. Það var ekki hægt að vera bara, það var með orðstóttuna þá þurfti líka að vera með björgunarsveit. Og Íslendingar nutu góðs af því. Já, þannig að þetta auðvitað voru Íslendingar að hugsa sína hagsmuni, ekki atvinnutækin, heldur að hafa þetta líka. Þannig að þetta var mjög mikið hagsmunamál. 2006 náttúrulega komin upp á stað að Ísland er orðið miklu öflugra hagkerfi, flugstöðin orðið stærri og Ísland hafði burði til að gera meira og varnarliðið kannski gekk á lagið og vildi að við meira með að tækjum við öllum þessum rekstri
og þá ákveði Íslands stjórnvöld að segja nei sem ég held að hafi verið raunverulega kannski ekki þannig hægt og eftir á að hyggja þegar við skoðum svæðið í dag ég meina auðvitað óttast með að þegar varnarsvæðið allt í tæmt eftir einhver draugahverfi og það var svona frekar lítið að gera þetta fyrst en ef maður skoðar þetta í dag þá sýnist manni að þetta svæði sé meira en allt í notkun og við fengum þessa gengisfellingu sem þarna var sem vantlega var ekki sem ætlum okkur ekki Ísland verður allt í einu samkeppnishæft það verður þessi gríðarlegi ferðamannastraumur og síðan koma þessi flugfélög öll þessi starfsemi og mér sýnist þetta sem meira en allt í notkun í dag þannig að út af fyrir sig eftir á hyggja þá held ég að það sé ákveðin blessun fyrir okkur að varnarliðið fór að við erum ennþá í NATO við erum með tvíhliða varnarsamning það einhver kerfi í gangi Landhelgisgæslan búin að taka yfir eitthvað af starfsemi tengslum við NATO og þessa starfsemi. Þannig að við erum með varnarsamkomulag, við erum með það í gangi en Keflavíkurflugvelli er þetta borgaraleg starfsemi og við erum að lifa á okkar eigin þjónustu og atvinnustarfsemi frekar en að lifa á því sem við gerðum að hluta til að þurfa að sækja peninga til Washington til að reka varnarlið. Ég þarf nú að fara venda kveði mínu kross og hérna hitta Hilmar Þór ungan að árum. Þú ferð hérna Það er langt síðan það var. Já, já. Og hérna þú sóttir hérna þína skólagöngu hérna fyrst í grunnskóla í Njarvík og fórst ekki í Fjölbrautaskólann og svo í háskólann en þú varst að spyrja að skipta þér af málefnum Kaupfélagsins og Framsóknarflokksins og þú varst eitthvað í stjórnmálum hann á þessum tíma sem ungur maður þekki. Jú, ég reyndar algjörlega hægtur fyrir löngu síðan öllum stjórnmálaskiptum og tek ekki mæta á enga fundi hjá stjórnmálaflokkum. En það alveg rétt sem þú segir, sko, ég var í Njarvíkurskóla og svo fór ég í Fjölbrautaskólann og tók hérna stúdentspróf og líkaði bara mjög vel. Ég var á þeim tíma að það var svona meiri skipting milli Keflavíkur og Njarvíkur og ég var svona smeykur að vera að fara í Keflavíkurskóla. En mér líkaði vel í Fjölbrautaskólann, mér varst góður andi þarna, þetta var ágætur skóli. Fór síðan í háskólann og ég fór að vinna fyrir Gunnar Sveinsson í Kaupfélaginu. Það var nefndi kaupfélagsstjóra. Hann var þá nefndi kaupfélagsstjóri og hérna var búin að vera kaupfélagsstjóri mjög lengi, já. Mjög reyndur stjórnandi og ég fór að gefa út fyrir hann blað, kaupfélagsblaði. Og tók mikið viðtölum og skrifaði greinar og fjallaði og mér fannst svona þessi samvinnurhreyfingin og þessi félagshyggja svona heillandi á þeim tíma. Mm-hmm. Og mér finnst það sem er litið í dag líka. Mm-hmm. Var að vinna fyrir Kaupfélagið. Ég var sendur, ég hafði ýmsa möguleika, ég var sendur nokkur sinnum sem fulltrúi ástand með öðrum sem á hérna aðalfund sambandsins í sambandíska samfélaga og kynntist þar forstjórunum með Erlendi Einarssyni og stjórnarformanni Val Arthursinni. Ég kynntist þarna mjög skemmtilegu fólki sem ég var að tala við og hérna fór að stær í Framsóknarflokknum, fór í miðstjórn. Ég kynntist Steingrími Hermannssyni og Halldóri Ásgrímssyni mjög vel. Og reyndar ýmsum öðrum og starfaði í flokknum á tímabili, var að vinna líka í blaðamenn, sko, ég vann fyrir Víkurfréttir, skrifaði, ég var sendur nokkur sinnum að tala við, taka viðtöl, vera á þeirra af ykkur, gerður út til þess að fara að tala við þá og þá var það yfirleitt eitthvað sem tengdist hagsmunni Suðurnes, að íta, þrýsta á, náttúrulega blaði náttúrulega, að berjast fyrir hagsmunni Suðurnes, að vera þrýsta á og krefja ráðherra að sakna hvað ég að gera hér. En já, ég var þá starfandi í pólitík og þetta var alltaf mjög skemmtilegu tími og þetta, ég var alveg að þessu frá því að ég útskrifast í Fjölbrautaskóla Suðurnesja og þangað til ég kláraði Háskóla Íslands sem var 83, þá fer ég í framhaldsnám, þá líkur því tímabili. Þú ert á verulegu flakki hérna í nokkur ára vinnu fyrir Alþjóðabankann og síðan í seinni tíð hefur verið svona gestafræðimaður, svona, hvað myndir þú segja okkur, eitthvað skemmtilegt þetta í stuttu máli? Sko, ég var, þegar ég var í Washington að taka doktorsnám, eftir eitt ár þá fór ég sótt í að vera sumarmaður hjá Alþjóðabankanum. Átti að vera í 3 mánuði og það var það 12 árum. Mm-hmm. Og mér fannst Alþjóðabankinn mjög heillandi stofnun, hvernig þetta var stofnun sem var aðstoða þróunaríki og svona mjög alþjóðleg stofnun, 10.000 manna starfslið. Fólk frá nánast öllu löndum í heiminum, nema kannski Norður Kóru eða eitthvað, þú ert að hitta fólk frá öllum heimshornum og mikil ferðalög, ég held ég að ferðast líka 70 landa á þessum tíma. Mm-hmm. Og hérna byrjaði að vinna í Afríkumálunum og mér var þetta mjög spennandi að vinna í þessu, auðvitað var þetta erfitt, ég var að vinna, maður að vinna í löndum sem voru mjög fátæk, í landið sem ég var að vinna aðal í á þeim tíma var Mósambík, mjög fátækt land, mikið spilling og reyndar bara rétt, múnar að ljúka borgarastýrlega þegar ég kom þar inn í það land
og var að ferðast þar og skoða ástandi. Það var raunverulega ennþá stríð í gangi. Þetta var mjög spennandi fyrir unga mann að taka þátt í þessu og semja við stjórnvöld, hitta ráðherra og reyna hjálpa þessu löndum eitthvað áfram. Og hérna síðan kem ég heim fyrir að vinna sem aðstoðarmaður utanríkisráðherra en fer síðan það var 99 fer ég til Alþjóðabankans aftur og fer að vinna í Lettlandi í Ríga og enda svo í Hanoi eftir það sem ég var sem sagt 12 ár samtals og að vinna í þremur ólíkum heimsálfum sem sagt alla þennan tíma sem að mér fannst líka mjög skemmtilegt að vera ekki alltaf á sama staðnum vinna í Afríku málefnum frá Washington vera síðan í Evrópu að vinna í málefnum Eystrasaltsríkjanna og fara svo að vinna Asíu málefnum síðustu 3 ári sem ég var þarna En Njarðvíkingurinn Hilmar Þór ekkert á heimleið þegar hann ekki farin að hugsa Suðurnesin á næsta árum flytja heim Ég alltaf með íbúð hérna í Reykjanesbæ sem móður mín átti sem ég hef ekki ennþá selt Þannig að ég alltaf með annað fótinn hérna. Þannig að ég tel mig ekki það að yfirgefa Suðurnesin. Og mér finnst raunverulega, þetta er eini staðna sem mér finnst ég raunverulega eiga heima. Hérna kem ég. Og ég kem alltaf hingað hverju einasta ári og er hérna til dæmis meira að minna á sumrin. Þannig að mér finnst ég ekki það að yfirgefa Suðurnesin. Hins vegar þegar ég kem heim til Íslands og hafði áhuga þegar ég færi háskólakennslu og hafði haft það lengi, þá raunverulega þá af því háskólanum Akureyri bauð strax fullt starf og fastráningu þá tók ég það og það var skóli það var Þorsteinn Gunnarsson rektor skóli sem var í miklum vexti og ég reyndar enn og hérna þannig mér fannst það spennandi og ég ekkert sjálfsögðu að hugsa mér að fara að breyta því alveg á næstunni Takk fyrir spjallið Takk fyrir takk, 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 takk.